J'ai retrouvé une vie nouvelle. Tu as dit qu'on peut renaître de nouveau. En toi, j'ai une vie nouvelle. Tu as transformé ma vie. Tu as transformé ma vie. J'ai retrouvé une vie nouvelle. Tu as dit qu'on peut renaître de nouveau. En toi, j'ai une vie nouvelle. Combien de fois tu m'as appelé ? Combien de fois tu m'as appelé, mais j'ai détourné mon regard. Mais ton appel n'a pas cessé. Tu as pénétré dans mon cœur. Combien de fois tu m'as appelé ? Combien de fois tu m'as appelé, mais j'ai détourné ton regard. Mais ton appel n'a pas cessé. Tu as pénétré dans mon cœur. Mais ton appel n'a pas cessé. Mais ton appel n'a pas cessé. Tu as pénétré dans mon cœur. À présent, levons-nous tous et d'un commun accord, Seigneur, ce soir, nous voulons t'offrir notre vie. Seigneur, je t'offre ma vie, ma jeunesse, ma joie de vivre. Seigneur, je t'offre mes peines, tous mes soucis, tous mes problèmes. Seigneur, reçois l'offrande de ton enfant qui veut mieux t'aimer. Seigneur, reçois l'offrande de ton enfant qui veut te servir. Seigneur, je t'offre ma vie, ma jeunesse, ma joie de vivre. Seigneur, je t'offre mes peines, tous mes soucis, tous mes problèmes. Seigneur, reçois l'offrande de ton enfant qui veut mieux t'aimer. Seigneur, reçois l'offrande de ton enfant qui veut te servir. Prions Dieu. Notre bon et tendre Père céleste, nous te remercions encore, Seigneur, pour nous avoir ramenés ce soir dans ta maison, de manière à ce que nous puissions revoir notre situation spirituelle avec notre intervenant ce soir. Et nous te demandons de le bénir afin que ce message puisse passer dans le cœur de chacun et que nous puissions revoir notre situation et notre relation spirituelle avec toi, Seigneur, dans toutes choses. Et c'est pour cela, nous te demandons de bénir chacun de nous qui sommes ici ce soir et que notre cœur ce soir reçoit la présence du Saint-Esprit dans ce message que nous allons entendre. Amen. Veuillez vous asseoir. Bonne soirée tout le monde. Merci les choristes pour la louange que nous avons eue ce soir. Et ce soir, je voudrais vous inviter à prendre votre Bible et ouvrir dans Proverbes chapitre 3, à partir du verset 1 jusqu'au verset 10. Proverbes chapitre 3, à partir du verset 1 jusqu'au verset 10. Le verset 1 dit ceci : Mon fils, n'oublie pas mes enseignements, et que ton cœur garde mes préceptes, car ils prolongeront les jours et les années de ta vie. Ils augmenteront ta paix. Que la bonté et la fidélité ne t'abandonnent pas. Lie-les à ton cou, écris-les sur la table de ton cœur. Tu acquerras ainsi de la grâce et une raison saine aux yeux de Dieu et des hommes. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Ne sois point sage à tes propres yeux. Crains l'Éternel et détourne-toi du mal. Ce sera la santé pour tes muscles et un rafraîchissement pour tes os. Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tout ton revenu. Alors tes greniers seront remplis d'abondance et tes cuves regorgeront de moût. Eh bien, ce soir, au nom du pasteur et son épouse, désolé de ne pas les avoir parmi nous pendant tout le programme parce que il y a un décès, il a été appelé pour faire la veillée. Et l'église vous souhaite la bienvenue ce soir, vous tous qui êtes là. Et nous souhaitons la bienvenue à notre frère trésorier et administrateur de la mission, Jean-Claude, et son épouse, avec les deux enfants qui sont là ce soir. Et que le Seigneur bénisse ce foyer et bénisse chacun de nous ce soir pendant tout le temps de la parole et que le Saint-Esprit puisse être présent parmi nous ce soir. L'apôtre Paul cite ceci : tous les sportifs courent dans le stade et nous devons suivre les enseignements et les conseils de l'entraîneur pour que nous puissions bien arriver à destination. Que Dieu vous bénisse ce soir. Et maintenant, je vais laisser la parole à notre frère Jean-Claude pour la suite du programme. Merci. Frères et sœurs, bonsoir. ʻIa ora na mau taeaʻe, mau tuahine. Donc, nous sommes heureux d'être parmi les églises de Arue et Mahina ce soir. Tē ʻoaʻoa nei māua i te ʻāmuiraʻa mai i rotopū i te mau mero o te ʻĒtārētia nō Arue nō Mahina, teie pō. Remercions notre Dieu qui nous a donné encore ce moment pour revivre, pour continuer à revivre encore ce réveil. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie fānaʻo, ʻia ora tāmau ā tātou i roto i te parau nō te araraʻa. Ce réveil qu'on a déjà commencé depuis la semaine dernière, hein. Te araraʻa o tā tātou i ora mai na mai te hepetoma i topa aʻe nei. En effet, c'est mon intervention qui est reportée, mais la gestion chrétienne de la vie, on a déjà commencé depuis la semaine dernière. ʻOia mau, ʻo tāʻu paraparauraʻa tei tūraʻihia, terā rā, ʻia ʻite mai tātou te parau nō te tiʻaʻauraʻa o te parau o te oraraʻa teretitiano, ʻua haʻamata mai ia mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Et pendant ces trois soirées, donc, avec le sabbat, nous allons voir comment mettre en pratique les réformes qu'on devrait effectuer après le réveil qu'on a vécu. E i roto nā pō e toru e tae noa atu i te tāpati, e tāmata ia tātou i te feruri e ʻite mai e aha te mau tauiraʻa e au i ravehia i muri aʻe i tō tātou oraraʻa mai i te parau nō te araraʻa. Donc, bienvenue dans ce séminaire qui concerne la gestion chrétienne de la vie. Manava maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie paraparauraʻa, nō niʻa i te parau nō te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano. Le thème général choisi par le département au sein de notre mission pendant ce quinquennat, c'est réussir dans toutes ses entreprises. Te tumu parau tei tāpeʻahia mai e te faʻatereraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia manuia i roto i te mau ʻohipa atoʻa e ravehia. Et donc ce thème se trouve dans 2 Chroniques chapitre 31, verset 20, et 2 Chroniques chapitre 32, verset 30. Te ʻīrava, tei roto ia i te Paraleipomeno 2, pene 31 ʻīrava 20, e Paraleipomeno 2, pene 32 ʻīrava 20, 30. Ces deux versets parlent de la réussite du roi Ézéchias et de l'enfant de Juda et Israël à son époque. E piti teie nau ʻīrava e parau, e faʻaʻite mai nei te parau i te manuiaraʻa te ʻohipa, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te ariʻi Ezekia i te anotau ʻĪteraʻera. 2 Chroniques chapitre 31, verset 20 nous dit que il, c'est-à-dire Ézéchias, réussit dans tout ce qu'il entreprit. Paraleipomeno 2, pene 31 ʻīrava 20 tē parau mai nei, ʻua manuia i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna i faʻatupu ʻaore rā i rave. Et cette réussite est confirmée par 2 Chroniques chapitre 32, verset 30 encore. E haʻapāpū faʻahouhia i roto i te Paraleipomeno 2, i te pene 32 ʻīrava 30. Qui nous dit que Ézéchias réussit dans toutes ses entreprises. Haʻapāpū faʻahou i reira, te ariʻi ʻo Ezekia, ʻua manuia i roto i tāna mau ʻohipa atoʻa. Pourquoi devrions-nous parler de la réussite lorsqu'on parle de la gestion chrétienne de la vie ? Nō te aha tātou e parau ai, faʻahiti ai te parau nō te manuiaraʻa, ʻia tuatāpapa tātou i te parau nō te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano? Donc, la réponse à cette question, on verra durant ce séminaire. Te mau pāhonoraʻa, e ʻite mai ia tātou i roto i te mau ʻāparauraʻa e faʻatupuhia i roto i te faʻanahoraʻa. Au début, donc, j'aimerais vous rappeler que la vision du département GCV au sein de notre mission, E tē hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, te tītauraʻa, te ʻōrama o tei tāpeʻahia mai e te faʻatereraʻa. La vision, c'est Église bénie, bonnes intendantes et en collaboration. I haʻamaitaʻihia te ʻĒtārētia e te faʻanahoraʻa maitaʻi, tiʻaʻauraʻa maitaʻi, e ʻia ʻāmui i roto i te ʻohipa. Dans cette appellation, gestion chrétienne de la vie, donc il y a trois mots, hein, qui le composent. I roto i te piʻiraʻa tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano, e toru ia manaʻo e vai ra i roto. Donc il y a tout d'abord le mot gestion. Tē vai ra te parau nō te tiʻaʻauraʻa. Il y a aussi le mot chrétienne. E te parau teretitiano. Et à la fin, il y a le mot de la vie. E te hopeʻa o te parau te oraraʻa. On parle alors de la gestion durant ce séminaire. E tuatāpapa tātou i teie nei te parau nō te tiʻaʻauraʻa i roto i te mau ʻāparauraʻa. Pourquoi ? Nō te aha? Parce que Dieu a confié à chaque être humain la responsabilité de gérer. Nō te mea ʻua hōroʻa te Atua i roto i te rima o te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa te faufaʻa nō te tiʻaʻauraʻa. Genèse chapitre 2, verset 15, hein. Tenete te pene 2 ʻīrava 15. Genèse chapitre 2, verset 15. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et pour le garder. Rave aʻera te Atua i te taʻata, ʻua tuʻu aʻera i roto i te ʻō i Etene, nō te faʻanaho, nō te haʻamaitaʻi i te ʻō, e nō te tīaʻi atoʻa i te reira. Ce verset nous dit que depuis la création, Dieu a désigné l'homme pour être des gestionnaires. Mai te ʻōmuaraʻa mai, ʻua māʻiti te Atua i te taʻata, ʻia riro ei tiʻaʻau. Donc, le terme gestion a déjà existé depuis la création, hein. I vai na te parau nō te tiʻaʻauraʻa mai te taime i poietehia ai teie nei ao. Et Madame White nous confirme dans Foyer chrétien, page 561, paragraphe 2. Tē parau ra White vahine i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa. Version numérique PDF, hein. Que nous le voulions ou non, nous sommes des économes. ʻUa hinaʻaro tātou ʻaore rā ʻaita, e feiā tiʻaʻau anaʻe tātou. Économes pourvus par Dieu des talents et de moyens divers. E nā te Atua i hōroʻa mai te mau tāreni, e te mau faufaʻa, e au ia tātou ʻia faʻanaho i te reira. et placés dans le monde pour y accomplir le travail qu'il nous a fixé. E ʻua tuʻuhia mai i roto i teie nei ao, nō te faʻatupu i te mau ʻohipa o tāna i faʻanaho mai. Donc, le fait d'être un gestionnaire, ce n'est pas un choix. I te riroraʻa tātou ei taʻata tiʻaʻau, e ʻere nā tātou i te māʻiti. Et dans la terminologie contemporaine, un économe devrait être appelé gestionnaire. I roto i te ʻōmuaraʻa o te parau, te hōʻē taʻata tiʻaʻau, ʻo te parau nā tātou i te reo farāni e gestionnaire, tiʻaʻau. Et un gestionnaire est une personne à la charge des biens d'une autre personne. Te hōʻē taʻata tiʻaʻau, ʻo te hōʻē ia taʻata e nāna e haʻapaʻo i te mau faufaʻa o tei hōroʻahia mai e te tahi atu taʻata. Tout être humain est donc gestionnaire. Te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa, e mau taʻata, e taʻata tiʻaʻau anaʻe. Ce n'est pas un choix, mais tout être humain est gestionnaire. E ʻere nā tātou e māʻiti te reira. Te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa, e taʻata tiʻaʻau te reira. Que ce soit chrétien ou non, tout être humain est gestionnaire. Keretitiano ʻaore rā ʻaita, te mau taʻata e taʻata tiʻaʻau anaʻe. Mais durant ce séminaire, donc, on va parler de la gestion chrétienne de la vie. I roto rā i teie vauvauraʻa manaʻo tā tātou, e tuatāpapa tātou i te parau nō te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa keretitiano. La gestion chrétienne de la vie, c'est quoi exactement ? E aha ia te auraʻa o teie parau? Le mois de février dernier, donc, j'ai tenu un séminaire aussi à l'église de Papara et Paea. I te fepuare i maʻiri aʻe nei, ʻua rave au i te tahi faʻanahoraʻa i roto i te ʻĒtārētia nō Papara e Paea. Et lorsque le responsable a annoncé ce séminaire, l'existence de ce séminaire, I tō te faʻatere nō teie tuhaʻa faʻataeraʻa i te parau faʻaararaʻa. Donc, il y a certains membres qui disent que nous n'avons plus besoin d'écouter ce séminaire. Mea rahi te mau mero i parau ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou e faʻaroʻo i te mau paraparauraʻa. Parce que nous sommes déjà fidèles par rapport à la dîme. Nō te mea, feiā haʻapaʻo mātou i te ʻaufauraʻa i tā mātou tuhaʻa ʻahuru. Voyez même à la mission que nous sommes, la plupart de nos membres sont déjà fidèles. Pourquoi le responsable de la GCV de la mission est encore venu ici, dans notre église ? Haere hiʻo i te mission, nō te mea, ʻaita atoʻa mātou e māramarama, nō te aha te faʻatere o te pū e haere mai nei, e rave faʻahou i te mau haʻapiʻiraʻa. Donc, ils ont décidé de ne pas venir, hein ? E faʻaoti ra rātou, ʻeiaha e ʻāmui mai i roto i te mau paraparauraʻa. Mais à la fin du séminaire, le responsable de la GCV m'a rapproché et en disant que c'est dommage pour eux. E i te hopeʻaraʻa o te faʻanahoraʻa, ʻua haere mai te faʻatere fārerei iāʻu, mā te parau ē, ā, mea peʻapeʻa, ʻāhiri paʻi rātou i haere atoʻa mai. Pourquoi ? Parce qu'ils ne savent pas réellement c'est quoi vraiment la gestion chrétienne de la vie. Nō te aha, nō te mea ʻaita rātou i ʻite e aha mau na te parau o te tiʻaʻauraʻa, o te parau o te oraraʻa keretitiano. Pour eux, la GCV, c'est seulement la dîme. Nō rātou, teie parau, nō te tuhaʻa noa o te tuhaʻa ʻahuru. Donc pour eux, si tu as déjà rendu la dîme, tu n'as plus besoin de suivre des séminaires sur la GCV. Mai te peu ē tē faʻahoʻi nei ʻoe i tā ʻoe tuhaʻa ʻahuru, ʻaita e faufaʻa faʻahou iā ʻoe ʻia peʻe i teie mau haʻapiʻiraʻa. C'est pour cela qu'au début, il est très bien de savoir, il est très bien de bien définir la GCV. Nō reira, mea faufaʻa roa i te ʻōmuaraʻa, e ʻia haʻapāpūhia te auraʻa o teie nei parau. Selon Ben Maxon, un auteur célèbre sur le livre concernant la GCV, E te hōʻē taʻata ʻo tei pāpaʻi i te puta i niʻa i te parau nō te tiʻaʻauraʻa i te oraraʻa keretitiano. D'après Ben Maxon, donc, la GCV, c'est le style de vie de celui qui accepte Christ comme Seigneur. Te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa keretitiano, ʻo te hōʻē ia oraraʻa o te hōʻē taʻata ʻo tei fāriʻi i te Mesia ei Fatu nōna. Et la définition ne s'arrête pas là. ʻAita i faʻaea noa i reira te manaʻo. Il continue en disant qu'il marche en partenariat avec Dieu. E tē haere atoʻa ʻāpiti nei e te Atua. Agissant comme son représentant dans la gestion de ses affaires sur terre. E i te riroraʻa ei tiʻa nōna i te tiʻaʻauraʻa i te mau ʻohipa atoʻa a te Atua i te ao nei. Dans cette définition, il y a alors quatre points très essentiels. I roto i teie tātararaʻa, e maha manaʻo faufaʻa roa. Tout d'abord, Nā mua roa, le terme Christ comme Seigneur, c'est très important et c'est la base de la GCV. Te Metia ei Fatu, mea faufaʻa roa nō te mea te reira te papa o te parau o te tiʻaʻauraʻa. Et dans cette définition, on a parlé aussi de notion style de vie. E i roto atoʻa i te tātararaʻa, tē faʻahitihia nei te parau nō te huru oraraʻa. Et pour comprendre la GCV, donc, l'auteur a défini aussi la GCV en mentionnant que nous sommes des partenaires de Dieu. E tē parau atoʻa ra tāna tātararaʻa, e riro tātou ei toʻaʻāpiti e te Atua. Et non seulement des partenaires, mais aussi des représentants de Dieu dans la gestion. ʻEiaha noa i te ʻāpitiraʻa atu i te Atua, ʻua riro atoʻa rā tātou ei tiʻa nō te Atua i roto i te. Voyez donc que Dieu nous a accordé ces deux privilèges, hein. E fānaʻo teie tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. Le privilège d'être son partenaire. Fānaʻo i te riroraʻa ei ʻāpiti nō te Atua. Et aussi le privilège d'être son représentant. E fānaʻo atoʻa i te riroraʻa ei tiʻa nōna. Durant ces trois jours, donc, on verra en détail qu'est-ce que ça veut dire accepter Christ comme Seigneur, le style de vie, c'est quoi vraiment être partenaire de Dieu, c'est quoi vraiment aussi et être représentant de Dieu que nous représente ce terme. I roto i nā pō e toru, e ʻite mai ia tātou e aha te auraʻa o te mau parau, riroraʻa ei Metia, ei Fatu nō tātou, te huru o te oraraʻa, ei ʻāpitiraʻa e te Atua, ei tiʻa nō te Atua. Tout d'abord, nous allons voir c'est quoi vraiment Christ comme Seigneur, accepter Christ comme Seigneur. E aha te auraʻa terā parau ē, te Metia tō tātou Fatu, tōʻu Fatu. Peut-être nous pouvons dire que nous avons déjà accepté Christ comme notre Seigneur. Pēneiaʻe paha, tē parau ra tātou, ʻua fāriʻi ana tātou i te Metia ei Fatu nō tātou. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? Pour certains gens, c'est pendant le baptême qu'il a accepté Christ comme Seigneur. Nō te mea i te taime i pāpetitohia ai, ʻua fāriʻi ʻoia e te Metia tōna Fatu. Pour certains gens aussi, il y a des gens qui disent que moi, j'ai rencontré Jésus. Par exemple, la semaine dernière, on a vu qu'après 3 ans de son baptême, le pasteur Jean-Noël a rencontré Jésus. Tē vai ra te tahi pae e parau ra ē, i muri aʻe i tō rātou pāpetitoraʻahia, ʻia tae i te hōʻē tau, i te hōʻē taime, ʻua fārerei rātou ia Ietu. Voyez donc que accepter Christ comme Seigneur, cela nous dit que la GCV, c'est une question de notre relation avec Dieu. Te fāriʻiraʻa i te Metia ei Fatu nō tātou, tei roto ia i te parau tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano, ʻo te hōʻē ia parau faufaʻa roa i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. Ce n'est pas seulement une question d'argent, c'est-à-dire j'ai rendu la dîme ou les offrandes et c'est tout. E ʻere noa te parau nō te faʻahoʻiraʻa i te moni. La GCV, c'est tout d'abord une question de spiritualité. Te parau e tiʻaʻauraʻa o te parau o te oraraʻa teretitiano, tō tātou ia ʻatiraʻa. Et la GCV, c'est une affaire de cœur. ʻOia hoʻi, te mea e vai nei i roto i tō tātou ʻāʻau. Et le but de la GCV, c'est de contribuer à l'intégration du cheminement de la foi avec Dieu. E te fā o teie faʻanahoraʻa, ʻia ʻāmui tātou i te ʻāpeʻeraʻa i tō tātou faʻaroʻo e te Atua. Cheminement de la foi avec Dieu à tous les aspects de la vie, de manière individuelle et collective. I roto i te tāʻatoʻaraʻa o tō tātou oraraʻa, i niʻa i te tiʻaraʻa tātaʻitahi, e i niʻa i te tiʻaraʻa ʻāmui. Le réveil spirituel devrait constituer la base de tout effort du département GCV. Te araraʻa i te pae vārua, te reira te papa o te faʻanahoraʻa o te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano. C'est pour cela que j'ai dit au début que nous avons déjà commencé la GCV la semaine dernière. Nō reira i parau atu ai i te ʻōmuaraʻa, ʻua ʻōmua mai na tātou i te parau o teie faʻanahoraʻa. Parce que le réveil spirituel, c'est la GCV. Nō te mea te araraʻa pae vārua, te reira te tumu o te tiʻaʻauraʻa o te parau o te oraraʻa teretitiano. Mais tout réveil spirituel doit être suivi des réformes. Te araraʻa e au ia i ʻāpeʻehia mai te parau nō te tauiraʻa. Donc, réveil et réforme, c'est complémentaire. Te parau o te araraʻa e te parau nō te tauiraʻa, haere rāua tō ʻāpiti. Ce n'est pas bon de se réveiller s'il n'y a pas de réforme. ʻAita e faufaʻa tō te araraʻa mai te peu ē ʻaita e tauiraʻa. Et pendant ce séminaire, donc, nous allons voir quelles sont les réformes, les principes de gestion que nous devrions mettre en pratique. E i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou e rave nei, e ʻite ia tātou ē, e aha te mau tauiraʻa e au ia faʻanahohia, ia ravehia. Et effectivement, ces réformes, ce sont des réformes au niveau du style de vie. E te mau tauiraʻa e au ia ravehia i roto ia i tō tātou oraraʻa. Parce que nous avons vu que la GCV, c'est quoi ? E aha te parau o te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano? C'est quoi la GCV ? E aha te auraʻa o te parau GCV? La GCV, c'est le style de vie de celui qui accepte le Christ comme Seigneur. ʻO te hōʻē oraraʻa o te fāriʻi i te Metia ei Fatu nōna. Donc la GCV reflète donc la vie d'un disciple. Te GCV, ʻo te hōʻē ia oraraʻa o te hōʻē pipi mau a te Fatu. Donc, il s'agit ici d'une question permanente, mais pas ponctuelle. E parau teie e au ia orahia i roto i te mau taime atoʻa, ʻeiaha rā te hōʻē noa taime. Style de vie permanent. Te hōʻē oraraʻa ʻaita e ʻōtiʻa. Qui ne dépend pas de circonstances, mais permanent. Noa atu ē, e aha te mau fifi e fā mai, ʻia vai te reira oraraʻa. Style de vie en progression. Te oraraʻa i roto i te tupuraʻa. Avant, donc, nous avons parlé, lorsqu'on parle de la GCV, on parle surtout des 4 T de la GCV. Nā mua roa, e faʻahitihia nō nā parau e maha o te T. Est-ce que nous pouvons rappeler quels sont ces 4 T de la GCV ? Tē haʻamanaʻo ra tātou i nā manaʻo e maha. Quels sont ces 4 T ? E aha? Il y a le temps, te taime, talent, tāreni, trésor, faufaʻa, te taoʻa, et temple. E te hiero. Donc, les 4 T de la GCV, avant, on parle surtout de ces 4 T, temple, talent, te hiero, te tāreni, temps, te taime, et trésor. E te taoʻa. Mais actuellement, la GCV ne reste pas seulement sur ces 4 T. I teie taime, e te parau nō te GCV, eʻita e vai noa i niʻa i teie T e maha. Mais actuellement, on parle surtout du cinquième T. Teie taime, e paraparau tātou i te pae o te T. C'est quoi ce cinquième T ? C'est quoi ce cinquième T ? E aha te pae o te T? J'ai entendu le mot, c'est le tout. ʻOia hoʻi, te tāʻatoʻaraʻa. Le cinquième T, donc, c'est tout. Te pae o te T, te tāʻatoʻaraʻa. Pourquoi ? Parce que la GCV doit influencer tous les aspects de notre vie. Te GCV, e au ʻoia ʻia ʻitehia i roto i te tāʻatoʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. Donc, tout ce qu'on fait, en général, ce sont des GCV. Te mau mea atoʻa tā tātou e rave nei, e ʻite mai tātou e GCV anaʻe. Le réveil qu'on a vécu la semaine dernière, ce sont la GCV. Te araraʻa tā tātou i ora mai nei i te hepetoma i topa aʻe nei, GCV. On a parlé de réveil la semaine dernière, mais on a parlé aussi des réformes. ʻUa paraparau na tātou i te parau nō te araraʻa, e ʻua parau atu, faʻahiti atu i te parau nō te tauiraʻa. On a parlé des réformes au niveau de notre style de vie. ʻIa taui tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Gestion chrétienne de la vie, vous savez, nous avons des problèmes. E faʻahitihia te parau nō te tiʻaʻauraʻa, tē vai ra te hōʻē fifi. Et notre problème, c'est énoncé dans la Bible, dans Ésaïe chapitre 4, verset 1er. Isaia i te pene 4 ʻīrava mātāmua. Ésaïe chapitre 4, verset 1er. Isaia i te pene 4, ʻīrava 1. Qui nous dit que, et sept femmes saisiront en ce jour un seul homme. E hitu vahine ʻia tae i taua mahana ra e haru mai ʻia hōʻē noa tāne. Et diront, E parau ai. Nous mangerons nos pains. E ʻamu mātou i tā mātou pane. Et nous vêtirons de nos habits. E ʻahu mātou i tō mātou ʻahu. Fais-nous seulement porter ton nom. ʻIa nehenehe noa rā mātou ʻia amo i tō ʻoe iʻoa. Enlève notre opprobre. Faʻataʻa ʻē i tō mātou ʻino. Ça vous rappelle quoi de les sept femmes ? E aha te mea e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i nā vahine toʻohitu? Hein ? Ça vous rappelle quoi ? E aha? On a parlé pendant la semaine de réveil, les sept églises, hein ? ʻO nā ʻĒtārētia e hitu ia, e hitu tā tātou i paraparau mai i te hepetoma i maʻiri aʻenei. Et que représente alors le seul homme ici ? E teie taʻata ʻo tahi. E aha ia tōna faʻaauraʻa? Que représente le seul homme ? E te taʻata ʻo vai? C'est Jésus. ʻO Ietu ia. Donc notre problème, c'est que nous voulons manger tout ce que nous voulons manger. Nous voulons vêtir tout ce que nous voulons vêtir. Tō tātou fifi, ʻua hinaʻaro tātou i te ʻamu tā tātou hinaʻaro, e ʻahu i tā tātou e hinaʻaro i te ʻahu. Mais pourtant, nous voulons être appelés chrétiens. Teie rā, tē hinaʻaro nei tātou ʻia parauhia tātou e mau teretitiano. C'est pour cela qu'on a besoin de réforme. Nō reira e au ia tātou ʻia tauihia. Parce que le style de vie ne s'acquiert pas automatiquement. Nō te mea, te huru o te oraraʻa, eʻita ʻōna e topa noa mai. Il faut connaître, il faut savoir quels sont les styles de vie que notre Seigneur nous recommande de vivre. E au ia tātou ʻia ʻite, e aha te mau faʻaueraʻa tā te Fatu hinaʻaro nei ʻia taui tātou. Nous pouvons être chrétiens sans pratiquer la GCV. Nehenehe tātou e riro noa e teretitiano, mā te ʻore rā e faʻaʻohipa i te parau nō te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano. Mais vous savez, il y a aussi des non-chrétiens qui pratiquent la GCV. ʻIte mai tātou tē vai nei te mau taʻata ʻere rātou i teretitiano, tē faʻaʻohipa nei rā rātou i te parau nō te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano. J'ai entendu parler du propriétaire de Colgate, hein, la société Colgate, que ʻUa ʻite au ē te fatu o teie, te tāpaʻo Colgate. Que cet homme-là n'est pas chrétien adventiste, mais il rend la dîme. E ʻere teie taʻata teretitiano ʻAtevenite, tē faʻahoʻi nei rā ʻōna i tāna tuhaʻa ʻahuru. Voyez qu'il y a de non-chrétiens qui pratiquent la GCV. Tē vai nei te mau taʻata ʻere rātou i teretitiano, tē faʻaʻohipa nei rā rātou i te parau nō te tiʻaʻauraʻa. Mais c'est dommage s'il y a des chrétiens qui ne pratiquent pas la GCV. Mea peʻapeʻa rā, nō te mea tē vai nei te mau teretitiano, ʻaita rātou e faʻaʻohipa nei i te parau o te GCV. Lorsqu'on pose souvent la question, qui veut le changement au niveau de l'église ? E ʻia ui anaʻe-hia i terā uiraʻa, ʻo vai tē hinaʻaro ʻia taui tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te ʻĒtārētia? Qui veut le changement au niveau de notre style de vie ? ʻO vai tē hinaʻaro ʻia taui i te faʻanahoraʻa o tō tātou oraraʻa? Tout le monde veut le changement. Pauroa te taʻata hinaʻaro ʻia taui. Mais lorsqu'on pose la question, qui est prêt à changer ? ʻIa ui anaʻe-hia rā, ʻo vai tē hinaʻaro ʻia taui ʻoia iāna i teie taime? Souvent, la réponse, c'est comme ça. E te pāhonoraʻa. Nous voulons le changement, mais nous ne voulons pas changer. Tē hinaʻaro nei mātou i te taui, ʻia tauihia, ʻaita rā vau hinaʻaro ʻia tauihia vau. Et la GCV, donc, c'est le changement de notre style de vie. E te GCV, ʻia taui tātou i tō tātou iho oraraʻa. Et ça concerne tous les aspects de notre vie. ʻO te mau tuhaʻa atoʻa o tō tātou oraraʻa. Mais avant le changement, il faut passer tout d'abord par le réveil. Nā mua aʻe rā e taui ai, e au ia tātou ʻia rātere mai nā roto i te parau o te araraʻa. Parce que changement sans réveil, c'est comme on a dit la semaine dernière, on a fait ça, on a fait ceci, mais sans Jésus. E, mai te peu e taui noa tātou i te araraʻa, mai tā tātou i parau i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua rave mātou i terā, ʻua rave mātou i terā, ʻaita rā ʻo Ietu i roto i te raveraʻa. C'est pour cela que l'apôtre Paul, dans Romains chapitre 12, versets 1er et 2, nous invoque que Nō reira ʻo Pauro e parau ai, i roto i te Roma i te pene 12, te ʻīrava 1, te ʻīrava 2. Romains chapitre 12, versets 1er et 2. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu. Te Tāparu nei au, tē faʻaitoito nei au ia ʻoutou e te mau taeaʻe, nā roto i te aroha o te Atua, ʻia hōroʻa i tō ʻoutou tino mai te hōʻē tūtia ora, moʻa, e auhia mai e te Atua. Donc c'est le réveil. Terā te araraʻa. Je n'ai pas recommandé à l'équipe de louange de choisir comme chant thème ce thème, mais là où on vient que l'Esprit de Dieu agit, hein ? ʻAita vau i parau ē i te faʻanahoraʻa nō te hīmenemeneraʻa, ʻia māʻitihia mai te hīmene tumu nā tātou. ʻUa tano maitaʻi rā i roto i te parau nō te ora, nō te araraʻa. Et le verset 2 nous dit que ne vous conformez pas au siècle présent. E te piti o te ʻīrava, ʻeiaha e faʻaau ʻoutou i teie tenetere. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. ʻIa tauihia rā ʻoutou nā roto i te faʻaʻāpīraʻa o te feruriraʻa. Donc, on parle ici donc de transformation, de changement de notre style de vie. Nō reira, tē faʻahitihia nei ʻō nei te parau nō te tauiraʻa, ʻia taui tātou i tō tātou oraraʻa. La question se pose, est-ce qu'on a déjà accepté alors Christ comme notre Seigneur ? Te uiraʻa, ʻua fāriʻi ānei tātou i te Mesia ei Fatu mau nō tātou? Est-ce qu'on a déjà laissé notre Dieu comme réellement notre Dieu ? ʻUa vaiiho ānei tātou i te Atua ʻia riro mau ā ei Atua nō tātou? Que signifie laisser Dieu être notre Dieu ? E aha te auraʻa terā parau ē, vaiiho i te Atua ʻia riro ei Atua nō tātou? Tout d'abord, Nā mua roa, il faut reconnaître par la foi que Dieu est un Dieu, tout d'abord, créateur. ʻIa fāriʻi tātou nā roto i te faʻaroʻo ē te Atua, ʻo te Atua, tō tātou Atua poiete. Je souligne bien ici la notion de la foi, hein. Tē haʻapāpū nei au i te parau nō te faʻaroʻo i ʻō nei. Et la foi, c'est très important dans la GCV. Nō te mea, mea faufaʻa te parau o te faʻaroʻo i roto i te parau nō te tiʻaʻauraʻa. Pourquoi ? Parce que lorsqu'on parle de la création, ʻIa faʻahiti tātou i te parau nō te poieteraʻa, nous devrions l'accepter tout simplement par la foi. E au noa ia tātou ʻia fāriʻi i teie parau nā roto i te faʻaroʻo. Pourquoi ? Parce que, d'après le docteur Alimoni, donc c'est la création, il n'y a pas de témoin. Nō te mea, te parau nō te poieteraʻa, ʻaita e taʻata e nehenehe e faʻaʻite, haʻapāpū te reira parau. Donc, étant chrétiens, donc, nous devrions l'accepter par la foi en lisant la Bible. Tō tātou rā tiʻaraʻa teretitiano e fāriʻi tātou i te parau nā roto i te faʻaroʻo, i te taiʻoraʻa i te Pīpīria. Je précise, hein, il n'y a pas de témoins, des hommes témoins, hein, des hommes, hein. Tē haʻapāpū nei au, ʻaita hōʻē noa taʻata i te taime i poiete e te Atua i teie nei ao. Par exemple, pour la création des animaux, il n'y a pas encore eu de Adam, hein. Te taime i poietehia ai te mau ʻanimara, ʻaita ʻo Atamu i poietehia atu ra. Donc, il faut reconnaître par la foi que Dieu est un Dieu créateur. E au ia tātou ʻia fāriʻi nā roto i te faʻaroʻo, te Atua e Atua poiete. Et je ne sais pas si vous avez remarqué que lorsqu'on ouvre la Bible, le premier verset nous dit que Dieu est un Dieu créateur. ʻAita i te ʻua hiroʻa ānei tātou ē, ʻia ʻite tātou i tā tātou Pīpīria, te ʻīrava mātāmua tē haʻapāpūhia ra, poiete aʻera te Atua. Et c'est l'une des caractéristiques spécifiques à notre Dieu. Teie te huru o te Atua. Pourquoi ? Parce qu'il n'y a que notre Dieu qui est le Dieu créateur. Nō te mea, teie Atua tā tātou tiʻaturi nei, ʻoia te Atua tei poiete. Et dans chaque formation sur la GCV, il faut rappeler aux membres que notre Dieu est différent d'autres dieux. E i roto i te faʻanahoraʻa o te GCV, e au ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou i te mau mero ʻĒtārētia. Pourquoi ? Tō tātou Atua, e Atua poiete. Pourquoi ? Parce que notre Dieu est un Dieu créateur. Nō te mea, te Atua nāna i poiete i te mau mea atoʻa. Et non seulement un Dieu créateur, mais aussi un Dieu incomparable. ʻEiaha noa e Atua poiete, hōʻē Atua rā ʻeita e nehenehe e faʻaau i te tahi atu. Est-ce qu'on pourrait avoir ce verset, Ésaïe chapitre 46, verset 5 ? Isaia 46, ʻīrava 5. Ou Ésaïe chapitre 40, verset 26. Ces deux versets nous rappellent ce caractéristique de Dieu qui est un Dieu incomparable. ʻAita hōʻē mea e nehenehe e faʻaau i te Atua. Donc, Ésaïe, verset 46, chapitre 46, verset 5. À qui me comparerez-vous ? Isaia 46 ʻīrava 5, e faʻaau vau iāʻu iā vai? Pour le faire mon égal. ʻIa riro ʻei faito hōʻē aʻe ʻo vau nei. À qui me ferez-vous ressembler ? E faʻaau vau, e faʻaau iā vai, ʻo Pour que nous soyons semblables. ʻIa riro tātou e hōʻē ā. Vous voyez que notre Dieu ici lance un défi, c'est un Dieu incomparable. Tē ani nei te Atua i teie uiraʻa ē, e Atua ʻaita e nehenehe e faʻaau. Notre Dieu, donc, c'est un Dieu créateur, un Dieu incomparable, mais aussi un Dieu propriétaire de toutes choses. Te Atua, te Atua poiete, ʻaita e faito. E ʻoia te fatu o te mau mea atoʻa. Donc, il y a plusieurs versets dans la Bible qui nous rappellent que Dieu est le Dieu propriétaire de toutes choses. Mea rahi te mau ʻīrava e haʻapāpū nei ʻo te Atua te fatu o te mau mea atoʻa tā tātou e mau nei. Il est important de souligner ce caractère de Dieu. Mea faufaʻa ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia teie huru o te Atua. Pourquoi ? Parce que même nous, les chrétiens, Nō te mea, tātou te mau Teretitiano, au niveau de cette notion de propriété, ʻia faʻahitihia te parau nō te faturaʻa, nous pensons souvent que le un dixième appartient à Dieu. Mea pinepine tātou i te parau ē, hōʻē niʻa i te ʻahuru nā te Atua. Les offrandes appartiennent à Dieu. Te ō nā te Atua. Mais le reste nous appartient. ʻĀreʻa i te toeʻa nā tātou ia. Le fait de dire que la dîme et les offrandes appartiennent à Dieu I te parauraʻa ē te tuhaʻa ʻahuru e te ō nā te Atua. ne veut pas dire que le reste nous appartient. ʻAita e haʻapāpū mai ra ē te toeʻa nā tātou. Dieu est le propriétaire de toutes choses. ʻO te Atua te fatu o te mau mea atoʻa. Mais le privilège qu'il nous a accordé, c'est d'être ses gestionnaires. Te fānaʻoraʻa tāna i hōroʻa mai ia tātou i te tiʻaʻauraʻa te reira atoʻa. Donc Dieu nous a donné ce privilège d'être le gestionnaire de ses affaires. Nō reira, ʻua hōroʻa mai te Atua i te fānaʻo ia tātou ʻia tiʻaʻau i tāna mau faufaʻa. Nous ne sommes pas des propriétaires, mais nous sommes des gestionnaires. ʻEʻere tātou i te fatu, nō te tiʻaʻau noa tātou i te reira mau faufaʻa. Et c'est ça, les caractéristiques spéciales de cet partenariat. Terā te mea taʻa ʻē ʻia faʻahitihia te parau nō te ʻāpitiraʻa. Tō ʻāpitiraʻa i te Atua. Dans le partenariat, souvent, chaque partie, chaque partenaire a ses propres biens. E ʻia faʻahitihia te parau nō nā mea, nō nā ʻāpitiraʻa, te faʻanahoraʻa e piti, tē vai ra hoʻi tāna faufaʻa. Mais on se met en accord pour participer ensemble. E ravehia rā te hōʻē faʻaauraʻa, ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa. Mais notre partenariat avec Dieu, donc, c'est Dieu le propriétaire de toutes choses. E te ʻāpitiraʻa e te Atua, ʻo te Atua te fatu o te mau mea atoʻa. Il nous a désignés comme ses gestionnaires. Nāna i māʻiti ia tātou e mau tiʻaʻau. Mais non seulement des gestionnaires, mais il nous considère comme ses partenaires. ʻEiaha noa nō te tiʻaʻau, ʻua faʻariro rā ia tātou e rima turu i te pae ʻatau, ʻaore rā i te pae ʻaui. Donc c'est un privilège que Dieu nous a accordé, être partenaire de Dieu. E fānaʻo teie tā te Atua i hōroʻa mai tō tātou riroraʻa ei turu nōna. Dans Foyer chrétien, I roto i teie puta Foyer chrétien, page 561, paragraphe premier, i roto i teie ʻapi nei, Madame White nous affirme que haʻapāpū ra White vahine. Dieu doit être reconnu comme le propriétaire de toutes choses. E au te Atua ʻia ʻitehia e fatu, ei fatu nō te mau mea atoʻa. Reconnaître que Dieu possède toutes choses est la base de l'honnêteté et du vrai succès en affaires. I te ʻiteraʻa ʻo te Atua te fatu o te mau mea atoʻa, te reira te papa o tō tātou tiʻaraʻa pāpū, e te manuiaraʻa i roto i te ʻohipa. Pouvons-nous relire encore ensemble cette phrase ? Nehenehe tātou e taiʻo ʻāmui faʻahou i teie parau. Reconnaître que Dieu que Dieu possède toutes choses est la base de l'honnêteté et du vrai succès en affaires. Voyez ici, donc, on parle déjà de la notion de succès. E tē faʻahiti ra ʻō nei i te parau nō te manuiaraʻa. On a besoin de réussite. E au ia tātou ʻia manuia i roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa. On verra plus tard pourquoi. E ʻite mai tātou i muri mai nō te aha. Créateur de tout ce qui existe, il en est le véritable propriétaire. Nāna i poiete i te mau mea atoʻa e vai nei, ʻo ʻōna te fatu o te mau mea atoʻa. Donc là aussi, donc c'est une des caractéristiques de notre Dieu. Teie te huru o te Atua. Hōʻē tuhaʻa rahi te huru o te Atua. Parce qu'il n'y a pas d'autre Dieu qui est propriétaire de toutes choses. Il n'y a que notre Dieu. ʻAita e Atua e ʻōna te fatu o te mau mea atoʻa. Tō tātou anaʻe te Atua tā tātou e tiʻaturi nei. Mais ce Dieu créateur, ce Dieu incomparable, ce Dieu propriétaire de toutes choses, aussi c'est un Dieu d'amour. Te Atua fatu o te mau mea atoʻa, et un Dieu sauveur. Here e faʻaora. C'est un Dieu d'amour. Hōʻē Atua ʻo tei here ia tātou. Ça aussi, c'est une des caractéristiques de notre Dieu. Terā te hōʻē o te huru o te Atua. Plusieurs versets nous rappellent que Dieu est un Dieu d'amour. E rave rahi te mau ʻīrava e haʻapāpū ra e Atua here te Atua. Et non seulement dans la Bible, mais il a démontré à travers le monde qu'il est un Dieu d'amour. ʻEiaha noa i roto i te Pīpīria, ʻua faʻaʻite mai ra e Atua here ʻoia e aroha ia tātou. En nous offrant comme sacrifice son Fils unique, Jésus-Christ. I te pūpūraʻa i tāna iho tamaiti ei tūtia nō tātou. Donc, toutes ces caractéristiques de Dieu, c'est très important dans la GCV. E mea faufaʻa roa te mau huru o te Atua i roto i te parau o te GCV, tiʻaʻau. Mais il y a ce caractère un peu spécial aussi que nous devrions rappeler durant ce séminaire. E au atoʻa ra ia tātou ʻia faʻahaʻamanaʻo tāmau noa i teie huru taʻa ʻē roa o te Atua. Il faut bien souligner, il faut bien mettre en évidence que le Dieu créateur, le Dieu incomparable, le Dieu propriétaire de toutes choses, le Dieu amour et sauveur, est aussi le Dieu source de toute bénédiction. Te mau tiʻaraʻa atoʻa, te mau huru atoʻa o te Atua tā tātou i faʻahiti aʻe nei, e au ia tātou ʻia haʻamanaʻo tāmau i teie parau, ʻo ʻōna te puna o te mau haʻamaitaʻiraʻa. Dans le livre Conseil à l'économe, page 17, paragraphe 2, I roto i teie puta ʻāvei tauahine, Économe, Madame White nous rappelle que toutes les bonnes choses de la terre ont été dispensées par la main généreuse de Dieu comme l'expression de son amour envers l'homme. Nā te rima maitaʻi o te Atua i hōroʻa mai te mau mea maitaʻi atoʻa o teie nei ao, nā roto i tōna here, tōna aroha i teie mau maitaʻi, i te mau taʻata atoʻa. Dieu d'amour, Dieu généreux. E Atua hōroʻa noa. Et dans le livre Foyer chrétien, page 570, paragraphe 1er, I roto i teie puta Foyer chrétien, Madame White nous affirme que si nos affaires prospèrent, Tē haʻapāpū ra vau i te vahine mai te peu ē tē tupu nei tā tātou haʻaraʻa. Nō te aha? C'est pourquoi? C'est parce que le Seigneur nous bénit. Nō te mea, ʻua haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou. Souvent, ce sont les musulmans qui parlent de la bénédiction, ce sont les autres religions qui parlent de bénédiction. Mes chers membres, c'est nous qui devrions parler en premier lieu ce caractéristique de Dieu qui est un Dieu source de toute bénédiction. Pinepine rā nā te mau Mahometa e parau nei te haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Te parau mau nā tātou e faʻahiti i te parau pinepine, te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Écoutez encore cette affirmation de Madame White dans Conseil à l'économe, page 26, paragraphe 1er. Tē faʻahiti faʻahou ra vau i te vahine i teie manaʻo i roto i te puta Économe. Dieu est dans tout l'univers la source de la vie, de la lumière et de la joie. Te Atua i roto i te mau univera atoʻa, ʻōna te puna o te ora, o te māramarama, e o te ʻoaʻoa. Semblable aux rayons de lumière qui jaillissent du soleil, Hōʻē ā tōna huru i te hihi o te mahana e piri e ʻanaʻana mai nei. Des bénédictions émanent de lui pour se déverser sur toutes ses créatures. Te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa nō roto mai iāna e ninihia mai nei i niʻa i te mau taʻata atoʻa tāna i poiete. Dans son amour infini, I roto i tōna aroha faito ʻore. Il accorde aux hommes le privilège de participer à la nature divine. E tē hōroʻa mai nei te mau taʻata atoʻa te fānaʻo ʻia ʻāmui i roto i te huru o te Atua. Et à leur tour de répandre les mêmes bénédictions sur leurs semblables. E rātou, ʻoia hoʻi te mau taʻata, nā rātou e hōroʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa i te mau taʻata e haʻati mai ra ia rātou. Toujours dans Foyer chrétien, page 562, paragraphe premier. Roto i te puta Foyer chrétien. Écoute bien cette affirmation. Faʻaroʻo maitaʻi mai. Nos bénédictions temporelles nous sont confiées comme un dépôt. Te mau haʻamaitaʻiraʻa e vaivai, ʻua hōroʻahia mai, e nō te tuʻu mai te reira e faʻaherehereraʻa. Comme quoi ? Comme quoi ? Comme un dépôt. Mai te hōʻē vāhi i reira e faʻahereherehia ai. Et la suite. Afin que nous prouvions si oui ou non Dieu peut nous confier un jour les richesses éternelles. Nō te mea, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite, nehenehe ānei ʻoia e hōroʻa faʻahou mai i te mau maitaʻi, te mau taoʻa, ʻia tae i te oraraʻa ā-tau e a muri noa atu. Vous voyez ici qu'il y a une relation entre notre gestion des dépôts actuels et la gestion de l'éternité. Tē ʻite ra tātou i te tiʻaʻauraʻa nō te mau maitaʻi i teie mahana, e te mau maitaʻi e vai mai ra i mua i te parau nō te tau mure ʻore. Parfois, nous pensons que la gestion des affaires sur terre, c'est autre chose, c'est une chose, et la gestion de l'éternité, c'est autre chose. Te rahiraʻa o te taime tē manaʻo nei tātou ē te tiʻaʻauraʻa te mau maitaʻi o teie mahana, mea taʻa ʻē tōna parau i te tiʻaʻauraʻa o te mau maitaʻi e vai mai ra i mua. Mais ce passage nous rappelle qu'il y a une liaison étroite entre ces deux types de gestion. Tē haʻapāpū mai ra teie manaʻo ē, tē vai ra te hōʻē ʻatiraʻa i roto i nā faʻanahoraʻa e piti. Pourquoi ? Nō te aha? Madame White continue à nous dire que si nous passons ce test avec succès, Dieu nous donnera ces biens qu'il a rachetés et qu'il a promis, la gloire, l'honneur et l'immortalité. Mai te peu e manuia tātou i roto i teie mau tāmataraʻa, e hōroʻa mai te Atua i teie mau maitaʻi atoʻa, i te hoʻoraʻa mai ia tātou o tāna hoʻi i fafau, ʻoia hoʻi te hanahana, te hinuhinu, e te ora mure ʻore. Donc, notre vie actuelle sur terre, c'est un test fait par Dieu. Tō tātou oraraʻa i te ao nei, e tāmataraʻa teie tā te Atua e tuʻu mai nei i mua ia tātou. Et dans un test, tu peux réussir ou bien tu peux, hein, échouer. E i roto i te hōʻē tataʻuraʻa, tāmataraʻa, nehenehe tātou e manuia ʻaore rā ʻaita. Et voilà pourquoi nous devrions réussir. Nō reira, e au ia tātou ʻia manuia i roto i te faʻanahoraʻa. Parce que si nous passons ce test avec succès, Dieu nous donnera ces biens qu'il a rachetés et qu'il nous a promis, c'est la gloire, l'honneur et l'immortalité. Mai te peu e manuia tātou, e hōroʻa mai te Atua i te mea tāna i fafau, ʻoia hoʻi te parau nō te hanahana, nō te hinuhinu, e nō te ora mure ʻore. Voilà pourquoi, lorsqu'on parle de la GCV, nous devrions être des bons gestionnaires. Nō reira, ʻia faʻahiti anaʻe te parau nō te GCV, e au ia tātou e riro e mau taʻata tiʻaʻau pāpū maitaʻi. Parce que notre vie actuelle, c'est un test fait par Dieu. Nō te mea, te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, e tāmataraʻa te reira tā te Atua e hōroʻa mai nei i mua i tō tātou aro. Un jour, le roi Alexandre. Te hōʻē mahana te ariʻi Alexandre. Vous avez déjà entendu d'une histoire du roi Alexandre le Grand. Faʻaroʻo aʻena tātou i te parau nō te ariʻi ʻo Alexandre Rahi. Donc c'est le roi de Grec, hein. Ariʻi teie nō te fenua Hereni. Et un jour, ce roi a lancé un appel à ses peuples de venir pour lui demander des choses qu'ils veulent. E ʻua faʻatae ʻōna i te hōʻē mahana i te hōʻē piʻiraʻa, i tōna nūnaʻa, haere mai e ani i te mea tā rātou hinaʻaro ra i te ariʻi. Et lorsqu'on a lancé l'appel, il y a des gens, il y a des peuples qui sont venus pour demander des choses pas très importantes. E i te faʻataeraʻahia te piʻiraʻa, mea rahi te mau taʻata, te mau nūnaʻa ʻo tei haere mai e ani i te mau mea, e ʻere rā te mea faufaʻa. Mais il y avait un homme qui a demandé une chose spéciale. Teie rā, tē vai nei te hōʻē taʻata ʻo tei ani i te hōʻē aniraʻa taʻa ʻē roa. Spécial, pourquoi ? Parce que lorsque cet homme est venu au roi, donc, il a commencé à demander au roi de lui construire une villa. Nō te mea haere rā mai te taʻata e fārerei i te ariʻi, ʻua ani te taʻata i te ariʻi ē, ʻia patuhia te hōʻē fare nehenehe roa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ora i roto. De lui construire une villa avec des piscines. E i roto i te vāhi, teie nohoraʻa nōna, ʻia patu atoʻahia te hōʻē vāhi hapuraʻa piscine. Et évidemment avec des jardins et des clôtures. E te ʻāua nehenehe maitaʻi, e te mau māʻa e tanuhia i roto i te ʻāua. Mais le représentant du roi, lorsqu'il a entendu cette demande, donc il a dit : « Quoi ? Qu'est-ce que tu demandes ? » Faʻaroʻo rā te taʻata, te tiʻa e pārahi ra i pīhaʻi iho i te ariʻi. Ce n'est pas possible, ça. Nō te mea tē pāhono mai ra ʻoia ē, ʻeita e nehenehe e fāriʻi i teie aniraʻa. Pourquoi tu demandes de telles choses comme ça ? Nō te aha ʻoe e ani ai i teie huru aniraʻa? Mais il a continué à demander autre chose. E ʻua tāmau ā i te ani i te tahi atu. Non seulement une villa avec des piscines et des clôtures, ʻEiaha noa te hōʻē vāhi nehenehe nō te nohoraʻa. Mais aussi de remplir de meubles à l'intérieur de la villa. E fāʻi rā i te mau tauihaʻa i roto i te fare, te mau tauihaʻa maitaʻi. Et le représentant du roi a quand même décidé de dire, d'informer le roi par rapport à cette demande. Terā rā, te taʻata nāna e tiʻaʻau ra i pīhaʻi iho i te ariʻi, ʻua hōroʻa i te manaʻo i mua i te aro o te ariʻi. Et lorsqu'il a informé le roi par rapport à cette demande, I tōna faʻaʻiteraʻa i te ariʻi i te mau aniraʻa. Vous savez quelle est la réponse du roi Alexandre le Grand ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te pāhonoraʻa a te ariʻi? C'est seulement cet homme qui a très bien compris que je suis un roi grand comme mon nom l'indique. ʻOia anaʻe, teie anaʻe taʻata tei māramarama ē, teie te ariʻi rahi aʻe o te mau ariʻi, mai te iʻoa tāna e amo ra. Je vous ordonne, réalisez cette demande de l'homme. Tē faʻaue atu nei au ia ʻoutou ē, ʻa faʻatupu i teie aniraʻa a teie taʻata. Parfois, nous sommes comme les autres peuples aussi. Te tahi mau taime, e riro noa ana tātou mai te tahi mau taʻata, ʻaore rā te tahi mau nūnaʻa. Nous avons oublié que notre Dieu, c'est un Dieu créateur, un Dieu, quelles sont les caractéristiques ? Un Dieu créateur, un Dieu, E aha atu, ʻua ʻite tātou, un Dieu incomparable, un Dieu propriétaire de toutes choses, un Dieu d'amour, un Dieu sauveur, un Dieu source de bénédiction. E puna o te mau haʻamaitaʻiraʻa. Mais malheureusement, nous voulons limiter la capacité de notre Dieu. ʻUa faʻaʻōtiʻa tātou i te mana, ʻaore rā te pūai o te Atua. C'est-à-dire, nous avons un manque de foi vis-à-vis de notre Dieu. Tē ʻere nei tātou i te faʻaroʻo, ʻia faʻaauhia tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. Bien sûr, nous savons, peut-être nous avons déjà su que Dieu est un Dieu créateur, incomparable, propriétaire de toutes choses. E Atua poiete, faito ʻore, fatu o te mau mea atoʻa. Mais notre problème, c'est le manque de foi. Tō tātou rā fifi, te ʻereraʻa tātou i te tiʻaturi, ʻaore rā terā faʻaroʻo. C'est pour cela que nous n'avons pas souvent de confiance en Dieu. Nō reira, pinepine rā ʻaita tātou i tiʻaturi nei i te Atua. Vous savez, pour terminer, E faʻaotiraʻa. Le problème de manque de foi. Te fifi, te ʻereraʻa i te ʻī o te faʻaroʻo. Prenons un exemple. Rave tātou i te tahi hiʻoraʻa. 10 moins 1 égale combien ? 10 tātara mai hōʻē, e fea ia e toe? Hein ? E fea? 10 moins 1 égale combien ? ʻIa tātara mai tātou hōʻē i niʻa i te 10. Combien ? E fea? 9. 9. Il y a certains qui disent 0. Tē vai ra te tahi pae e parau ra ʻaita. Lorsqu'on a parlé de commandement, donc 10 moins 1 égale 0. Mais À l'école, lorsque nous avons appris la mathématique, donc 10 moins 1 égale 9. I te fare haʻapiʻiraʻa ʻua haʻapiʻi tātou ē, 10 i tātara na mai hōʻē, e toe mai e iva. Et pour nous, les êtres humains, ça reste comme ça, 10 moins 1 égale 9. E nō tātou te mau taʻata, teie hoʻi tā tātou nūmera, 10 i tātara na e hōʻē, e iva hoʻi te mea. Et dans notre vie chrétienne aussi, pour nous, souvent, 10 moins 1 égale 9. I roto atoʻa i tō tātou oraraʻa teretitiano, i tātarahia mai hōʻē i niʻa i te 10, e toe hoʻi e iva. Voilà pourquoi, à un certain moment, lorsque nous rendons le 1, nous sommes un peu malheureux parce que 10 moins 1 égale 9. Nō te mea ʻia faʻahoʻi na e tātou hōʻē, peʻapeʻa riʻi tātou, nō te mea e toe mai tā tātou e iva. Mais en réalité, nous avons besoin de la foi. I te parau mau, e ia tātou ʻia ʻī te faʻaroʻo. Pourquoi ? Parce qu'avec notre Dieu, Nō te mea i roto i te Atua. 10 moins 1 égale combien ? ʻIa tātara tātou hōʻē i niʻa i te 10. 10 moins 1 égale combien ? ʻIa tātara tātou hōʻē i niʻa i te 10, i roto i te Atua. Voyez, directement dans notre pratique, nous gagnons par exemple 10 000 francs. Combien la dîme ? E ia, i roto i tā tātou ʻohipa, mai te peu e ʻōfaʻihia tātou hōʻē ʻahuru tauatini farāne. Combien ? E fēia, 1000 francs. 10. 10 000 moins 1000 francs égale combien ? Hein ? Combien ? E fēia? 9000. E toe ia tā tātou e iva tauatini farāne, tātara tātou i niʻa i te hōʻē ʻahuru tauatini. Donc, pour nous, en tant qu'être humain, oh là là, il me reste 9000 francs. Peʻapeʻa tātou nō te mea toe noa mai tā tātou e iva tauatini. Et surtout, lorsque nous gagnons plus, par exemple, pour 10 000 moins 1000 francs, c'est encore ça va. Mais lorsque ça vient, 100 000 moins 10 000, ah, ça commence. 1 million moins 100 000, ah. 10 millions moins 1 million, oh là là, notre Dieu, c'est pas juste, hein. Rahi noa atu ā tā tātou moni, rahi atu tātou i te vai amuamuraʻa. Avec Dieu, 10 moins 1 égale combien ? I roto i te Atua, tātara tātou hōʻē i niʻa i te 10, e fēia e toe mai? 10. Dans notre vie, voyez, 10 000 moins 1000 francs, c'est combien ? I roto i tō tātou oraraʻa, 10 tauatini, tātarahia mai hōʻē tauatini, e fēia e toe? Avec notre Dieu, I roto i te Atua. 10 moins 1 égale 9. Tātara mai tātou 10 i niʻa i te hōʻē, Mais ça ne reste pas sur le 9. ʻEita rā tātou e faʻaea i niʻa i te iva. Mais plus ou même fois bénédiction. Toe mai e iva, tātaʻi rahi rā te mau haʻamaitaʻiraʻa i muri mai. Et sur ça, nous avons besoin de la foi. E niʻa i teie parau, e au te faʻaroʻo ʻia paʻari. Pourquoi ? Parce que, humainement parlant, 10 moins 1 pour nous, c'est égal 9. Nō te mea, i roto i te manaʻo o te taʻata, ʻia tātarahia mai hōʻē i niʻa i te 10, e toe hoʻi e iva. Et la Bible nous dit que 10 moins 1 égale 9, plus ou même fois, parce que notre Dieu, c'est un Dieu de multiplication aussi. Nō te mea tō tātou Atua e tātaʻi ʻōna, e faʻarahi ʻōna i te mau haʻamaitaʻiraʻa. Fois bénédiction ou plus bénédiction. ʻEita noa e toe e iva, e tātaʻi te mau haʻamaitaʻiraʻa i muri mai. C'est pour cela que notre thème d'aujourd'hui, c'est de nous inciter à laisser notre Dieu comme vraiment notre Dieu. Nō reira, tā tātou tumu parau, te mau paraparauraʻa tā tātou, e vaiiho i te Atua, ei Atua mau nō tātou. Pour terminer, donc, c'est mieux de rappeler un peu c'est quoi la définition de la GCV. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou i tā tātou paraparauraʻa, Pendant 3 jours, on va essayer de rappeler dans notre esprit ça. C'est quoi la définition de la GCV ? E aha te tātararaʻa o te parau o te GCV, te ʻāʻauraʻa, te oraraʻa. C'est le style de vie. Hōʻē oraraʻa. Style de vie de Hōʻē huru oraraʻa. De celui qui accepte le Christ comme Seigneur. ʻO tē fāriʻi i te Mesia ei Fatu nōna. La suite. Tō muri mai. Il marche en partenariat avec Dieu. E taʻahi ʻoia, ʻāpiti e te Atua. Et agissant E mā te ʻohiparaʻa. Comme son représentant dans la gestion de ses affaires sur terre. E tiʻa nōna i roto i te tiʻaʻauraʻa i te mau ʻohipa a te Atua. Demain, nous allons voir comment C'est quoi le style de vie sur la gestion de l'argent ? Ananahi, e ʻite mai tātou, e aha te huru o te oraraʻa i niʻa i te tiʻaʻauraʻa o te parau o te faufaʻa moni. Actuellement, le problème des hommes, non seulement les hommes, mais aussi les chrétiens. Te fifi o te mau taʻata i teie mahana, ʻeiaha noa te mau taʻata, te mau Teretitiano atoʻa. Vous vous rappelez de ces trois choses ? ʻUa ʻite ānei tātou i te parau, tē haʻamanaʻo ra tātou i te parau nō nā mea e toru? Le PSA. Te PSA. Le pouvoir. Te mana. Le S. E atu ai. On a entendu ça durant le réveil, hein ? Le sexe. Et c'est quoi le A ? Parau nō te ʻatiraʻa tāne ʻo te vahine. C'est quoi le A ? L'argent. Te moni, te taoʻa. Demain, nous allons voir comment gérer l'argent d'une façon chrétienne. E ʻite mai tātou ananahi pō, nāhea tātou ʻia tiʻaʻau i te parau o te moni, ʻia au te arataʻiraʻa Teretitiano. Que Dieu soit vraiment notre Dieu. Maranatha. ʻIa riro mau ā te Atua, e Atua nō tātou, Maranatha. Merci.